Selâm aleyküm, menim adım Arzı. Bugün men aytacam sizge bir efsane. Çoq zaman evel Qırımda bar edi bir dağ, oña er kes dedi Funa dağı. Uzaq yerlerden keldiler çoq atlı askerler. Ve orda bar edi bir yolbaşçısı, bir balaban, bir saqallı adam edi, küçlü. Ve oña er kes dedi, Ateş babay. Bu askerler çoq cenklerde uruşa ediler ve olarnıñ qılıç silâları endi eski oldılar. Olarğa kerek edi deñiştirmek ve olar özüne böyle demirhaneni yaptılar. Ateş babay bile nasıl demirhaneden bilen Qılıç yapmaq. Bir asker onı alıp, er vaqıt qalbe qazanaycaq. Olar qarar aldılar, bu Funa dağınıñ tepesinde özüne demirhaneni yapmaq. Ve olar yaqındaki köylerden episi. Aqayların, aqayların toplap, olarnı er vaqıt zorlata ediler, gece-kündüz. Ve bu aqayların evlerde apayları, balaları aç qala ediler, bağçaları, bostanları ot bastı. Olar ateş yaqmaq içün tereklerin yıqıp taşlay ediler. Ormanlarda terekler qalmadı, epsini yıqıp taşladılar. Çoqraqtan suv ala ediler, çoqraqlarda suv qalmaydı, qurıp qala ediler. Bir köyde bar edi bir bilen dülber, nazik bir qızçıq, amma pek cesür. Ve o gizli bu Funa dağınıñ tepesine köterildi, bu demirhanege kirdi, kimse onı körmegende, tek bir dane Ateş Baba olğanda. Ve qızçıq başladı oña aytmağa. Neçün siz bizim adamlarnı işletesiz? Neçün siz olarnı zor, gece-kündüz zorlatasız? Olar içün eñ qıymetli şey, bu serbestlik. İstemeyim başqa sizge işlemege. Ketiñiz bizim toprağından. Biz istemeyik başqa sizge işlemege. Ve Ateş babay oña ayttı, Yoq, men bu yerge ketmeycem, men mında qalacam ve seni de yibermeycem, sen endi menim olacañ. Ateş babay oña qollarını uzattı, amma qızçıq bar küçünen onı iterdi. Ateş babay tüşti ve öz saqalını urbanı yaqtı. Ve onıñ böyle açuvı çıqtı, onıñ yanında olğan sıcaq pıçaqnı alıp, bu qızçıqqa köküsine urdı ve bu qızçıq cansız tüşti ve bu Funa dağı dayanmadı, başladı tütün güdermege. Ve bu Funa dağınıñ içi açıldı. Ve bütün askerler anda Ateş babaynen tüşti, bu demirhane, episi tüştiler ve yandılar. Duman bitken soñ, tütün keçken soñ, bu yerde adamlar tek kördiler balaban taşlar, sanki bu askerler taş olıp qatıp qaldılar. Ve dağnıñ eñ töpesinde körüne edi qızçıqnıñ başı. O vaqıttan berli bu. Dağğa Funa dağı başqa demediler ve onıñ adını qoydılar Demirci dağ. Mına böyle güzel bir efsane.